En núna á fimmtudaginn kemur, þá verður frumsýnt nýtt leikrit á vegum leikfélags Sólheima og ég með leikstjóran á línunni hjá mér, hann Guðmund Lúðvík Þorvaldsson, góðan og blessaðan daginn. Já, góðan dag. Þið eru bara mentalega fullu núna að æfa þetta ekki? Jú, það allt bara fullu, alla daga. Já, en þið ætlaðist að sína þetta í íþrótta leikhúsinu á Sólheimum? Já. Og þetta stóra flottir hópur hérna, það ekki sem ætlar að taka þátt í þessu? Jú, þetta hvað rúmlega 20 manns. Já. Þannig að þetta dágóðu slatta fólki, sko. Já, en þetta verk hefur nú verið sýnt oft og mörgum sinnum og það eru til einhverjar útgáfur af þessu, það ekki? Jú, þetta náttúrulega fyrst að fara að skrifa bara sem skáldsaga og svo hafi náttúrulega gerðið leikgerðir á þessu og frægjastur að fara söngleikurinn og bíómyndin með Judy Garland Já. Og þarna, þessi leikja sem við erum að nota núna skrifaði Ármanni Guðmundssyni og var sýnt hjá leikurinn Lottu 2008 þannig að já hún svona aðeins dittri og aðeins svona kannski tæleri í meðferðum En hvað, hérna, er búið að æfa mikill? Já, það hérna búið að æfa hérna í 6 vikur og það nánast upp á dag, sko, það var það tekið smá páskafrí. Verið að búið til einhverja leikmynd og eitthvað svo leir? Já, leikmyndin var eða alls komin, sko. Já. Það svona verið að tína til restina búningum og það æfa smink og svona og þannig að þetta svona allt að smella. Er ekki skemmtilegt að vinna með þessum hóparna á Sólheimum? Ja, mjög skemmtilegt. En það ekki? Það var alltaf undislegt að koma á Sólheima. Já, þetta frábært staður. En þið ætlið að frumsýna núna á fimmtudaginn næsta, kl. 3, er það ekki rétt hjá mér? Jú, alveg rétt. Og verða svo fleiri sýningar á eftir? Já, svo verður sýnt sko laugardag og sunnudag, næstu helgi, og svo helgin eftir, laugardag og sunnudag, alltaf kl. 3. Já, frábært. Og hvernig hættu... Þannig eru allar upplýsingar bara inn á sólheimar.is. Já, þannig að þetta nálgast það eru upplýsingar miðasölu og allt slíkt. Já. Frábært að heyra. Ég segi bara gangi ykkur vel með þetta verkefni og skemmtilegt einmitt hvað eru duglega að setja upp leiksýningar í sólheimum. Já, einmitt. Þetta alltaf stuð, sko. Þetta viss hápunktur á árunu, sko. Já, er það ekki? Jú, það allir spenntir hérna hvort sem þeir eru með eða ekki, sko. Já. Menn að koma að kíkja hérna á æfingar og að spennandi, sko. Já, en galdrakallin í Ós, þetta hvert fólk til þess að kíkja til ykkar á Sólheima og sjá þessa sýningu? Endilega. Allt í fínu, gaman að heyra í þér. Já, takk fyrir. Já, bless. Já, hvert ykkur til þess að fara á sólheimar.is og ég veit að þau eru með Facebook síðu líka og að gera að kynna ykkur þær sýningar sem að framöndan erum í sýnum sem öllu og þær séu allar kl. 3. Þannig að þetta eftir svo sem ekki að vera flókið semst á sumudaginn fyrsta sem á fimmtudaginn næsta og svo 2 helgar eftir það. Það þetta nálgast allar upplýsingar miðasölu inn á síðu sólheima.